Nwng sori hamyamani bwswk balokha? Ha? Nwng sori hamyamani bwswk balokha? O Gorian saka. Oh, oh. Hwnkhe nini bwsai agi bo rajani sipai wng? Ani bwsai da, bura wngmani. O abo bo bura wngma ang tai ang saimaya. Sipai si sipai bo, bo raja tongphuru bo sipai wng? Abole ang saimaya. Muitu kwrwi kha? Oh. Hwnkhe nwng tabuk rajano tamo sana muchung tabuk raja tongnai no? Bo bai ang kaijak phuru bo ayang phaikha. Sipai thangwi. Oh. Bwswk rok boyas wngkha na? Ha? Nini boyas bwswk wngkha? Brother. Nini boyas se, nini boyas. Ang saimaya saga bole. 125 rok kakha? 125? Oh. Hwnkhe nini bwsai buphuru chakiri paikha? Ang bwsai mung da. Binon. Binon? Oh. Ani bo Polangti. Nini mung khai? Polangti. Oh. Nang mo tam para? Ha? Tam para? Nugrai ka para. Ayang angi ang ma bai tong phuni. Oh. Ani ba bai ma bai. Mo jaga ni mung se? Oro phaima da. Oro phaimani kai ani bura thwibai phaio. Oh. Nini bura thwimani bwswk balokha? 10 bosor da, bwswk bo phapo. Atwi ni se rok sata. Ang to saimaya. Nwng agi rajano no nukha? Abole nukya kha. Nwng agi o raja petra phaima rok no nukha? Bo raja abo bumung da man? Tam bo raja? Abo thwinai. Bir Bikram da? Boni bupha. Bir Bikram? Oh. Bayu bai kawi laha tanai o thum kaimani. Thum kaimani? Oh. Hingke nwng tabuk raja, tabuk tongnai raja no nwng tamo sanani muchung? Raja, raja tongkho? Tongo. Chini raja tongkho temang nwi? Bwtwi raja bai, o raja bo sipai thangmana, aborok le ang saimaya sa. Pok thangbai khe kai kok le mano bongni police rok kok, sipai rok ni kok. Tabuk khai maliya. Nwng agi o raja no da ang nailek ri amphuru ayang kok sei. Sikla kok. Nwng tabuk chini je raja tongnai no, tei raja kwnwi tongkho. Borokno tamo nwng khulumui rinani muchung? Tabuk je raja tongnai chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarma no tamo sanani muchung? Oh. Chini Maharaja no tamo sanani muchung? Age thwinai raja. Tabuk si tongo tabuk. Tabukni raja. Abo bwsla. Bir Bikram ni busuk. O tabuk mo aphuru borok saki tongo. Raja no naina muchung. Oro to ta. Oro kwrwi. Phainai bo, nwng khobor khai khe bo phainai. Ang sori hamkha na. Nwng bono nini oro nuhunwi hana na muchung. Muchungo. Naina muchungo. Ang khai o bongni o raja no joto naina muchungo. Oh. Oh, o rangchak song. Bo rajani photo naiwi, tai bini bwsaini photo naiwi bo bwrwichwk borok kabui tongjakha. Belai khe khairokma isa, bono bo kisaswk sorkar rok bono bo kisaswk chubakha hinkhe belai khe hamnai. Tamo hinkhe mohai borok rokno no chubanale nango. Tamo hinkhe bwsai bo kwrwijak, bwrwichwk borok, bini boyas se 125 bosor umor kabui tongkha. Phiyaba bini nok huk kwrwi tei bini tongthai kaham kwrwi, bo mo watwi bakha hinkhe bo bwtwi khe tongno, nokbar phaikha hinkhe bwtwi khe tongno, abo tabuk belai kheno uanama singsa kabui tongjakha bwrwichwk borok. Norok bo o mangpili no nugui tongmano no naidi bwswk dukhu o tong. Agi o je Burma judo o thangwi bwsai Binon Debbarma juddo joi wngwi phaiwi aboni yagulo 1947 sano salo bini chakri retire wngkha. Bo aphuru retire wngwi nogo phaimani poreo bini sak hamya wngwi bwsai Binon Debbarma thwi thangjakha. Tabuk tongjago chakrajwk Phulangti Debbarma, boyas 125 bosor, bo tabuk nogo gerogwi tongjago, sori kisa hamtaiya wngkha. Phiyaba bini o boyaso bobo nok khungsa swgo phano kaham khai ma tonglangkha hwnkhe thwina nogo phano bini bo belai kheno kwpal kaham hinwi mano. Phiyaba kwpal kaham hinwi mano, aboni bisingo tai bini bwsaini je card nainai di norok, je bini bwsaini card iko, bwsaini card mo, mo agi raja bai bwsai chwng photo bwjakmani iko mangpili, hwnkhe mo hwnkhe bwsaini chakrini card. Norok naitongdi choyaui o mangpili. Puilano ang sagranai chini district hwnkhe Khowai, block hwnkhe Tulasikon RD block, hwnkhe post office Rajnagar, PS hwnkhe Champawar, hwnkhe chini mo 18 mona tolani, Purba Balabarai DC village, hwnkhe ang sama hwnkhe ani nana bo bini bwsai hwnkhe ani dabrano bo agini rajani sipai kwchamni, sipai kwcham bo Burma desh rogo lorai khai yakom jidi yakom phaijak bo o swngcharno yakar thangkha 6-7 bosor rok prai joto wng tongkhana. Hwnkhe ta bini bihik ani nana tongkho bo belai kheno kosto tekto sak sori chukya, bini yakung rok bisima rok kiyorjak bo himthang kaham khe kok rok saimaliya bini khoni rok khwnaliya ni bagwi bo muitu maliya Maharaja agini rajani kok rokno sajani bo. Oni bagwi bo chini Maharaja bai chwng bono agi bo sakano malaini muchungo hinwi haphano chwng bono twlangna muchung chwng twlang manya, karon hwnkhe lama hakchal bo bisima rok yakung rok sajaknai, hwnkhe bo naina muchungjago belai kheno Maharaja no naina muchungjago. Chwng bo sao tak bo ang ani oro phaikhe hwnkhe bo belai khe chakamo hamjakamo obo hai rok kok sai tongo, hwnkhe bo agi naidi bo agi kwthang tongphuru, dabra kwthang tongphuru bo bini jagao bini busuk ba bini bwsarokno bo chakri rok bo rinani hinwi bini agi boni kopto tongpho haphano bo ri malangliya, belai bo sak sori chayani bagwi tak bini bihik nana no ang lukurok thani kisa chubachu sano, lukurok jodi kha gwnangwi kebo chubana muchung kha ba khoroksa khoroknwi phano bono doctor rogo bithi berai chari rok chubama kha ba belai khe hambo ang aswkno koinai lukurok thani o. O, tabuk tai nwng abo bwskango tabuk nini nanani no twiwi nwng Maharaja no tlangnai na nwng oro da Maharaja no nuhurnai bo bai phunuk rinani muchung? Abo to tabuk ani nana to bo to gari gorani bepar abo thangkha hwnkhe to bokhorok mihinjaknai kwbanai kotogwla wngna osuk besuk hwnkhe Maharaja jodi bo phaina muchung khe ba ang Maharaja thani bo phaina muchung khe ba bo phai nai khe ba belai khe teibo kaham wngo ta. Haiphano raja no to ang obo hai sanani tongmo ani bwkhao kwrwi haiphano bono to chwng manchiri ma tongo khulumui se ma tongo ba tophano ang o kisa ma saka bo phaima khe ba teibo nai khe teibo kaham wngnai. Omorok kok kwchangma muchungo ta. Nini nanani boyas bwswk wngkha na? Bini ani nanani boyas hwnkhe to tabuk romni lago to 120 hoite 25 bosor rok eba wngkha na samo asa khaio ang. Hwnkhe nini dadu thwimani bwswk balok kha? Ani dabra thwimani hwnkhe to 6-7 bosor rok wngkha na. Nini nanani mung tamo? Ani nana bo mung khe Phulangti Debbarma. Nongo para hwnkhe tamo para hinsa? Chini bo para hwnkhe Nishan Chandra para. Oh, hambai do. Tai bini tongnani nok rok le bobo hai? Bini nok rok le boni mane mankhe bo nok rok? Bini nok no to ani ang je achaimani hoite bini nok rok ma mane ang kunu jaga phano ang mane ang je khasimani nukya kho. Hwnkhe bini sorkarni nok hwnwi kunu phano manya kho, kunu dabi phano manya kho, ekmatro oro kisa mano abo bini bwswk bwsarok tabuk bo khaimani khai tongo. Hwnkhe bini nok bai kumo thangnai bosoro nokbar bati phaiwi mo khogwi tlangjak kha, kebo tangnai kwrwi, help khainai kwrwi. Ang chwng takhuk bukhuk no phaiwi pal pal khai halap laijak kha, tanglaijak kha. Hwnkhe satung hwnkhe bo tongwi maya belai kheno kosto. Hwnkhe omo nok bo nainai di jotono lukurok saimano. Oboni bagwino lukurok jodi kha gwnang tongkha khe ba kebo takhuk Mono phaidi naiphaikha oroni je tabuk Khulai Champa haoni je candidate oro phaidi naiphaikha? Khulai Champa haoni candidate to iko vote ni swkang phaikha, bo phaiya wngwi. Tamrok kok rilang? Ang bobagrano sanai, ang kaham no khlainai bini bagwi hinwi bo kok rwlangkha. Bwswk balok kha? Balokma to iko election ni swkang prochar khai phuru phaikha bo. Chini sir Animesh Debbarma phai, yakung kok rok salangkha ta. Hwnkhe tabuk nwng tabuk tai bini nok huk rokni bagwi le nwng tak tamo sana muchung? Abo to iko tabuk borok jodi khairogwi rikha ba manjak kha, bo thwina nok phano kisa swk ma tongna situn hinwi bini borokni boyes to borok bwrwi swk bo bwswk bo tongna bwswk chana abo swk bo kebo guarantee kwrwi kok abo hai rok ta.